Пур тинӗс кукринче юман. Ун ҫумӗнче пур ылтӑн сӑнчӑр. Пулать-и каҫ, ҫитет-и кӑнтӑр, ӑслӑ кушак аҫи ялан тек ҫаврӑнать сӑнчӑрпалан. Сылтӑмалла кайсан ун юрӑ, сулахая кайсан юмах. Унта тӗлӗнмелли тем курӑн, ав арҫури ҫӳрет унтах. Турат ҫинче ларать пӗр вутӑш. Тухман, иртмен ҫулсемпелен, курман-илтмен те кайӑксен йӗр паллисем выртаҫҫӗ хутӑш. Унта пӳрт чӑх ури ҫинче ҫук алӑкун, ҫук чӳрече, унта мӗн ҫук-тӑр хир вӑрманӑн. Кӑвак ҫутпа унта капланнӑн хум хӑйӑр ҫырана юхать, вара тӑр шывран курсах тӑр, тухаҫҫӗ 30 хӳхӗм паттӑр. Вӗсемпеле асли тухать. Унта маттур король каччийӗ ҫулмай мӑнаҫлӑ патшана илет-мӗн хӑвӑрт тыткӑна. Унта вӑрман та тинӗс ҫийӗн тухатмӑш пӗр пӑхаттирех ҫӗкле каять куҫ умӗнчех. Унта патша хӗрӗ салхуллӑн ларать мӑнтарӑн тыткӑнра. Мӗн хушнине итле тӑрать сӑр кашкӑр, ырӑ тусӗ ун. Унта тухатмӑш карчӑкпа ҫӳрет шалттылӑ пӗр ҫулпа. Унта Кащей патшанӑн юнӗ типсех пырать ҫӑткӑнлӑхпа. Унта Русь сывлӑшӗ, Русь чунӗ. Ҫав шавлӑ тинӗс хӗрринче ӗҫсе-ҫисе хӑна эп пултӑм. Ҫав ешӗл юмана та куртӑм. Аслӑ кушак ун айӗнче юмах каларӗ темӗнччен.